Tá lá mar lénéid ar hirirthall agus muintear na hhéireann ag duine ar na honad vótála timpeall na tíre chun ahóta a chahabh in oltáchan fiche ceathar. Bhí neart ábhar ar tuairisc le coppla seachtain nús chun cabhair libh warnington a dhéanamh suas. Bhí an teag an déarnach dar sra podchrialtaí tuairimí táchan againn agus chamad súil ar an bheachtas le Brenda McGarrett, Marnie Ghaire, Seachtain go Garvey agus donna go héalaithe. Tá anlís dinta ag donna go chomá ar gach ceann din cearcha trí dálcheanta na maid daoine ag vótáil inniu agus túir dinta ag céadúir seachtain sa céad dá leile. Curfa tús le córamh na vótaí amach agus baimid an seo le tuairt bheo ag coinneal súil ar a dárlóir go dtí go mbeidh na torthaí déarnacha againn. Ní cuasaí táchan amháin atá agan ar nói, bhí scéal ag matú cumín faoin mar atá taca ar an ardán sóisialta Blue Sky atá inis ar fáil ar an Ghaeilge. Tá ar guntas féin inis ag tuairisc ar an spéirgharm. Fógurch búteoirí an Post Irish Book Awards na bliana seo ar ina seachtainna chomá agus gradam na Gaeilge tuca lé ag gairdí na cáthaí do cnúsach gansaí hamóra. Chrú Hector Hochagan agus Malí na céile gradam a gaiisiúí eile as na leabhar atá scríomh acu fan Gaeilge, chuthairzachas ló ar fad. Ina chailún faoi chóirsaí airde dúirt Alex Hyman's nar bannach amach mórán ag capfiche níos in Azerbaijan an bhí seo, ach déir sé gur féidir bheith níos dóchasaí go dionn dulchan chin níos mú an bhíonn seogann sa Mharsíl. Tá na scéalta sin agus go leor eile ar Tuairisc agus tá podchrialtaí táchan Tuairisc ar fáil ar Spotify, Apple Podcasts agus YouTube.